Maharaj, kindly accept my humble obeisances. Hare Krishna Prabhu, please accept my humble obeisances. All glories to Prabhupada. Hare Krishna Gurudev, please accept my humble obeisances. Jai Hare Krishna Yogida, my obeisances. All glories to Prabhupada. God ki jai. Recording in progress. Okay, Gurudev. Om Jnana-timirandasya Jnananjana Shalakaya Chaksurunmilitanyena Tasmai Shri Gurave Namaha. Namo Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swaminiti Namane. Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Vanchakaupatarabhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So we're reading Krishna book, Krishna, the Supreme Personality of Godhead. This evening we're on chapter number 40, entitled Prayers by Akrura. Hare Krishna ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะอ่านจากหนังสือพระกฤษณาบทที่40ภาษาอังกฤษนะคะแต่หนังสือภาษาไทยจะอยู่ที่บทที่39ชื่อบทว่าบทมนต์โดยอัคระ In the last chapter we had Lord Krishna and Balaram get on Akrura's chariot and they were going to Mathura. ในบทที่แล้วนะคะเราก็ได้ฟังในส่วนที่คริชนากับบาลารามเนี่ยได้ขึ้นรถราชรถของอัคุราเดินทางไปมัธุรา And on the way they passed the Yamuna, so they stopped to take bath, and Krishna and Balaram went first and took bath, and then they came back and sat on the chariot. And then Akrura went to take his bath. ตอนแรกเนี่ยก็เป็นกฤษณากับบาลารามเนี่ยไปอาบน้ำก่อนที่แม่น้ำยมุนาพักครึ่งหนึ่งแล้วหลังจากที่ไปอาบน้ำเสร็จแล้วกลับมาเนี่ยก็ให้อัคุราเนี่ยไปอาบน้ำเหมือนกัน When Akrura went into the water, he was surprised to see Krishna and Balaram were also there, because he thought they had gone already to sit on the chariot. And so he was confused. He thought, how is Krishna and Balaram here in the Yamuna taking bath? They were already came back and went sat on the chariot. แล้วเขาก็คิดว่าอ้าวแล้วเขาก็รู้สึกว่าตอนเขาไปอาบน้ำเนี่ยเขาก็เห็นกฤษณาและบาลารามอยู่ในแม่น้ำแล้วพอกลับมาที่ราชรถก็เห็นกฤษณาและบาลารามอยู่ในราชรถเขาก็เลยรู้สึกว่าอยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ที่นั่นด้วยได้ยังไงนะ Akrura was puzzled. He thought maybe I made a mistake, and he went back. He got out the Yamuna, he went back to see, and he was surprised. He saw Krishna and Balaram were sitting on the chariot. อัคุราก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยตาฝาดไปหรือเปล่าเพราะว่าเพิ่งเห็นกฤษณาและก็บาลารามไปอยู่แล้วก็มาเห็นบนราชรถนี้อีกแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยตาฝาดไปหรือเปล่า So Akrura thought, maybe I just imagined I saw Krishna and Balaram in the Yamuna, and he went back into the Yamuna again. แล้วก็อัคุราก็คิดว่าหรือว่าจะเป็นความเข้าใจผิดของข้าไปเองที่คิดว่าข้าเนี่ยตาฝาดเห็นกฤษณาและบาลารามที่แม่น้ำ And when Akrura went back into the Yamuna, this time he saw Krishna and Balaram had become, well, Balaram had become Sheshanaga and Lord Krishna had become Mahavishnu. แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยปรากฏว่าที่อัคุราเห็นเนี่ยกลายเป็นว่าบาลารามเนี่ยกลายเป็นเชชนากะแล้วก็กฤษณาเนี่ยทรงเป็นมหาวิชณุ Of course, Seshanaga is the bed.
He was in the form of celestial serpent, and Lord Krishna in the form of Mahavishnu was laying on top of Sheshanaga, just like he's a bed. And Mahavishnu is there in his forearm form. เชชนาเกเนี่ยก็เปรียบเป็นเหมือนกับเตียงนอนให้พระวิษณุเนี่ยทรงบรรทมแล้วพระวิษณุเนี่ยก็ทรงบรรทมเหมือนกับเชชนาเกเนี่ยเป็นเตียงให้ And Akrura saw that beside Seshanaga and Mahavishnu, there were the 4 Kumaras, and there was Lord Brahma and Lord Shiva, and there were the 9 sages and the 8 Vasus, and there was the great devotees like Prahlad and Narada Muni. They were all there. แล้วก็เขาก็แล้วไม่เพียงแต่เห็นแค่นั้นอย่างเดียวแต่ว่าอากุระเนี่ยยังเห็นว่ามี4กุมารอยู่ด้วยมีพระพรหมอยู่ด้วยมีพระศิวะแล้วก็มีเหล่าเทวดาที่ยืนอยู่ด้วยเยอะแยะมากมาย You didn't say all the names I said. I say the demigod So the devotees were also there. Prahlad and Narada and the 4 Kumaras. ประหลาดก็อยู่ด้วยนะสาวกทั้งหลายก็อยู่ด้วย And they were all offering prayers to Mahavishnu. และทุกคนก็ถวายบทมนต์ต่อมหาวิชนุ They were speaking, everything was very pure and very nice. They were speaking very nice words of glorification of Lord Vishnu. แต่ทุกคนก็กล่าวสรรเสริญเป็นคำสรรเสริญพระวิษณุอย่างดี And Akrura, he also began to offer his prayers. แล้วก็อาคุระเนี่ยก็เริ่มที่จะถวายบทมนต์ของตนเองด้วย Now, there are 9 items of devotional service, beginning with hearing and chanting and remembering. มี9ระดับแห่งการวิตนเสียสละรับใช้เริ่มจากการฟังการสวดมนต์และการระลึกถึง And after hearing and chanting and remembering, then we come to things like worshipping Krishna and also offering prayers. Offering prayers is one of the 9 items of devotional service. And แล้วก็หลังจากทำ3อย่างนี้แล้วในระดับที่ก็จะมีในการทำพิธีบูชาด้วยแล้วก็จะมี1ใน9อย่างในการวิตนเสียสละรับใช้ก็จะมีการถวายบทมนต์ด้วย if someone can offer nice devotional prayers, simply by offering prayers, he can get perfection in life and go back to Godhead. ถ้าเกิดว่าบุคคลเนี่ยสามารถที่จะถวายบทมนต์ที่ดีได้เนี่ยยังดียังมีการวิตนเนี่ยบุคคลนั้นก็มีคุณสมบัติที่จะกลับไปหาคริชนาที่โลกทิพย์ Just like Maharaj Parikshit got perfection by hearing, and Sukadev Goswami got perfection by chanting. เหมือนกับมหาราชปริชิตเนี่ยได้รับความสมบูรณ์โดยการที่ท่านเนี่ยมีความชำนาญมากในการฟังแล้วก็สุกเดวโกสวามีเนี่ยโดยการที่ท่านเนี่ยพูด And Prahlad Maharaj, he got perfection by remembering. แล้วประหลัดมหาราชเนี่ยก็ได้รับความหลุดพ้นเนื่องจากการฟังของท่านนั่นเอง And Akrura, his perfection was in offering prayers. แล้วก็อากุระเนี่ยก็ได้รับความสมบูรณ์โดยการถวายบทมนต์ท่านมีความชำนาญในด้านนี้ We're going to hear Akrura's prayers in this chapter, so it's very instructive for us to see how to pray nicely to Lord Krishna. และในบทนี้เราก็จะมาฟังเกี่ยวกับการถวายบทมนต์ของอากุระกัน So Akrura begins by saying that I offer my obeisances unto you, my dear Lord, because you are the cause of all causes. อากุระก็จะเริ่มถวายบทมนต์โดยการเริ่มกล่าวว่าองค์พระพวันที่รักข้าพเจ้าขอแสดงความเคารพอย่างสูงแด่ท่านทรงเป็นแหล่งกำเนิดของแหล่งกำเนิดทั้งปวง
And then Akrura says to him, he said, you are the original, inexhaustible personality, Narayan. Because Lord Krishna had changed into the form of Mahavishnu, so he had become Narayan. แล้วก็บอกว่าทรงเป็นพระนารายณ์องค์เดิมแท้ที่ไร้ที่สิ้นสุด And then Akrura describes how Lord Narayan takes part in the creation. และอากุระก็อธิบายต่อว่าพระนารายณ์เนี่ยมีส่วนร่วมในการสร้างปรากฏการณ์จักรวาลวัตถุอย่างไร It says that when you become Vishnu, when you take the form of Vishnu, you lay in the bottom of the Garbhodak ocean, and from your navel a lotus flower grows. ว่าตอนท่านเป็นวิชณุเนี่ยท่านทรงนอนอยู่บนมหาสมุทรกรบดกแล้วก็จากพระนาภีของท่านเนี่ยมีดอกบัว And from that lotus flower, Lord Brahma takes birth. แล้วก็จากพระนาภีของพระองค์ที่เป็นดอกบัวออกมาเนี่ยพระพรหมทรงประสูติ And Lord Brahma takes over the work of the creation of the universe. แล้วก็พระพรหมเนี่ยก็รับเอางานการสร้างจักรวาลต่อจากพระองค์ So we think Brahma to be the cause of the universe. ตอนแรกเราจะคิดว่าพระพรหมเนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดของปรากฏการณ์นี้ But Lord Narayan is the cause of Lord Brahma. แต่ตรงนี้เราเห็นได้เลยว่าพระพรหมเนี่ยเป็นพระนารายณ์เนี่ยเป็นผู้ให้กำเนิดพระพรหม So Lord Narayan is the cause of all the causes. และเดิมแท้แล้วเนี่ยก็คือพระนารายณ์นี่เองที่เป็นแหล่งกำเนิดของแหล่งกำเนิดทั้งปวง Then Akrura begins to speak about the different elements in the creation of the universe. อากุระก็เริ่มกล่าวต่อเกี่ยวกับธาตุวัตถุต่างๆธาตุต่างๆในปรากฏการณ์จักรวาลนี้ And he mentions the different elements like earth, water, fire, air, ether. ท่านก็กล่าวถึงธาตุต่างๆทั้งดินน้ำลมไฟอากาศ And then there's ego and the material energy and nature. แล้วก็พูดถึงอาหังการพลังงานวัตถุต่างๆ And then there's the living entities and the mind and the senses. หรือว่าทั้งพลังธรรมชาติพลังงานพรมแดนสิ่งมีชีวิตจิตใจประสาทสัมผัส There's the senses, the sense objects, and the demigods. พูดถึงประสาทสัมผัสอายตนะภายนอกแล้วก็เหล่าเทวดา So they're all produced from the body of the Supreme Lord Narayan. เราทุกอย่างเนี่ยได้ผลิตมาจากพระวรกายของพระนารายณ์ Akrura then says to the Lord, you are the super soul of everything, but nobody knows your transcendental form. เราบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยพระองค์เนี่ยทรงเป็นแหล่งกำเนิดของแหล่งกำเนิดทั้งปวงแต่ว่าไม่มีผู้ใดเนี่ยรู้ถึงพระวรกายทิพย์ของพระองค์ Everyone in the material world is influenced by the material nature. เพราะว่าทุกคนในโลกวัตถุนี้เนี่ยถูกอิทธิพลของสามระดับต่างๆ Even demigods like Lord Brahma are covered by the material nature. สามระดับต่างๆแห่งธรรมชาติวัตถุครอบงำรวมทั้งเหล่าเทวดาอย่างเช่นพระพรหมเนี่ยก็ถูกอิทธิพลของสามระดับแห่งธรรมชาติวัตถุครอบงำ So even Lord Brahma sometimes cannot understand your transcendental form. แม้แต่พระพรหมเนี่ยบางครั้งเนี่ยยังไม่สามารถเข้าใจเกี่ยวกับรูปลักษณ์ทิพย์ของพระองค์ The great sages and mystics, they all worship you as the Supreme Lord. บอกว่าไม่ว่าจะเป็นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่หรือว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยก็บูชาพระองค์เหมือนกับพระองค์เนี่ยเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งเจ้า You're the cause of all the demigods and all the living entities and all the material world. พระองค์เนี่ยทรงเป็นแหล่งกำเนิดของสิ่งมีชีวิตทั้งหลายทั้งโลกที่ปรากฏอยู่และเราเทวดาทั้งหลาย
Oh, Krishna. Just a minute. The power went off. I have to open my book, the other book. Just what I thought might happen. That all the time. All right, so we were hearing the great sages and mystics worship you as the Supreme Lord. แล้วก็แม้แต่นักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยก็บูชาพระเจ้าว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นองค์พระวานสูงสุด And they worship you as everything. They consider that everything is you. You're everything. แล้วก็บูชาพระองค์เนี่ยว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง Some people do Vedic rituals to worship you. แล้วก็บางคนเนี่ยทำพิธีกรรมเพื่อที่จะบูชาท่าน And they may offer different kinds of sacrifices as if they were worshipping different gods. แล้วเขาก็ทำพิธีบูชาต่างๆเหมือนกับการบูชาเหล่าเทวดาที่ต่างกัน And some people worship, they're fond of worshipping they want to get transcendental knowledge. แต่บางคนเนี่ยก็อยากจะได้ความรู้ทิพย์ And they're very peaceful and they give up all material activities. แล้วเขาเนี่ยก็มีความสงบมาก And they just do jnana yagya. They just want to study spiritual knowledge, to understand, to look for the absolute truth. แล้วเขาเนี่ยก็อยากจะทำญาณโยกะหรือว่าความรู้ในเรื่องของสัจธรรมอยากจะพัฒนาความจริง So there's also some devotees who are Bhagavatas, and they worship the Lord Narayan, as the personality of Godhead. บางคนเนี่ยก็บูชาพระนารายณ์เนี่ย And they're initiated according to the Pancharatra. And they take initiation. Archana? Hare Krishna. Can you hear me? Yes, Gurudev, now okay? Can you hear me okay? Yeah? Yes. So I'm describing, there are some people, they're called Bhagavatas, and they're initiated, and they also put tilak on their bodies, and they worship the Lord in His different forms. ก็จะมีบุคคลที่เรียกว่าบากวตะนะคะก็คือเขาเนี่ยจะบูชาพระเจ้าเนี่ยในรูปแบบที่แตกต่างกัน Right? Lord Vishnu has many different forms, so they worship the Lord in His different forms. พระวิษณุเนี่ยก็มีหลายรูปลักษณ์เพราะฉะนั้นเขาก็จะบูชารูปลักษณ์ที่ต่างกันออกไปของพระวิษณุ But some people, they're Shivites, and they worship Lord Shiva. They think they're worshipping the Supreme Lord when they worship Lord Shiva. และบางคนเนี่ยเรียกว่าชีวะนะคะหรือว่าพวกที่บูชาพระศิวะโดยคิดว่าพระศิวะเนี่ยเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้า So in the Bhagavad Gita, it describes that when people worship demigods, they're also indirectly worshipping the Supreme Lord. ในพระคัมภีร์เนี่ยอธิบายว่า
เมื่อบุคคลบูชาเหล่าเทวดาเนี่ยหมายความว่าเขาเนี่ยบูชาพระเจ้าสูงสุดแต่ว่าเป็นการบูชาทางอ้อม But when they worship the Lord in that way, this is not the normal way to worship the Lord. แต่ถ้าเกิดว่าบุคคลเนี่ยบูชาพระเจ้าในรูปแบบทางอ้อมเนี่ยมันก็เป็นการบูชาเหมือนกันแต่มันไม่ใช่แบบที่แนะนำไว้หรือว่าแบบธรรมดา The Supreme Personality of Godhead is Lord Narayan or Lord Krishna. เพราะตามจริงแล้วเนี่ยบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าก็คือพระนารายณ์หรือว่า Krishna. And demigods like Brahma and Shiva, they're incarnations of the material qualities. แล้วก็เหล่าเทวดาอย่างเช่นพระพรหมหรือพระศิวะเนี่ยพวกท่านเนี่ยเป็นเหมือนกับส่วนแบ่งแยกของพระองค์ในโลกวัตถุ Just like Brahma, he's empowered to do the work of creation, and Lord Shiva is empowered to do destruction. เหมือนกับหน้าที่ที่ได้มอบหมายไว้ให้สำหรับพระพรหมเนี่ยก็คือในการดูแลเป็นผู้สร้างไปแล้วก็พระศิวะเนี่ยก็คือเป็นผู้ทำลาย And Brahma is in charge of the mode of passion, and Lord Shiva is overseeing the mode of ignorance. พระพรหมเนี่ยจะดูแลในระดับตัณหาแล้วก็พระศิวะเนี่ยจะดูแลในระดับอวิชชาเป็นผู้ดูแล So these qualities, they come from the body of Lord Narayan. คุณสมบัติเหล่านี้เนี่ยมาจากพระวรกายของพระนารายณ์ So Brahma and Shiva, they're incarnations of these material qualities. พระพรหมและพระศิวะเนี่ยเป็นอวตารที่มาจากพระวรกายเป็นคุณสมบัติที่มาจากพระวรกายของพระวิษณุ So we should understand that before the creation, the only person who was existing was Lord Narayan. เพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจก่อนว่าก่อนการเริ่มต้นของปรากฏการณ์นี้ทั้งหมดเนี่ยตอนที่ไม่มีอะไรอยู่เลยหรือไม่มีใครอยู่เลยเนี่ยคือมีพระนารายณ์อยู่ก่อนอันดับแรก So when we worship the demigods, it's not on the same level as worshipping Lord Narayan. เพราะฉะนั้นเวลาเมื่อการบูชาเหล่าเทวดาเนี่ยเราจะต้องเข้าใจก่อนว่ามันไม่ใช่เป็นการบูชาระดับเดียวกันกับการบูชาพระนารายณ์กับเหล่าเทวดาเนี่ยมันเป็นการบูชาแต่ละต่างระดับ So Akrura describes in his prayers, he says, the mind of people who are devotees of the demigods are fixed on a particular demigod. หรือว่าภายในจิตใจของสาวกของเหล่าเทวดาตั้งมั่นอยู่ที่เทวดาเฉพาะองค์ But because Lord Narayan is the supreme, he's the super soul of all living entities, he's also the super soul in the demigods. แต่เพราะว่าพระนารายณ์เนี่ยทรงเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าแล้วก็ทรงเป็นองค์อภิวิญญาณที่ทรงประทับอยู่ในทุกมวลชีวิตเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านพระองค์เนี่ยก็ทรงอยู่ในเหล่าเทวดาด้วยเช่นกัน Therefore, when people worship the demigods, then indirectly it will go to Lord Narayan. เพราะฉะนั้นแล้วการเมื่อบุคคลเนี่ยบูชาเหล่าเทวดามันก็จะผลของมันเนี่ยก็จะไปหาพระนารายณ์โดยอยู่แล้วในที่สุดแต่มันจะเป็นการบูชาทางอ้อมนั่นเอง And then Akrura gives an example. แล้วอากุระเนี่ยก็ให้ตัวอย่าง He said, just like sometimes during the rainy season, when when it rains a lot, then the rivers flow down the mountains, and there are many small rivers. ให้ตัวอย่างว่าเหมือนกับน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขาต่างๆในฤดูฝนมันก็จะมีแม่น้ำสายเล็กๆอยู่ But not all of these rivers are able to reach the sea. แต่ว่าแม่น้ำสายเล็กๆทั้งหลายเนี่ยก็ไม่สามารถไหลลงสู่ทะเลได้หมด Only the big rivers will go to the sea. แค่แม่น้ำใหญ่ๆเท่านั้นที่เขาเนี่ยจะมีน้ำที่จะลงไปสู่ทะเล
So in the same way, when people worship the demigods, maybe they may reach to the Supreme Lord Narayan, but it also may not. เหมือนกันกับการบูชาเหล่าเทวดาของผู้คนเขาคนนั้นเนี่ยอาจจะไปถึงพระนารายณ์หรือว่าอาจจะไปไม่ถึง There's no guarantee that when you worship the demigods that it will go to Lord Narayan. แล้วมันไม่มีการรับประกันว่าการบูชาทางอ้อมหรือว่าการบูชาเทวดาของเราเนี่ยผลนั้นน่ะจะไปถึงพระนารายณ์ So the success of their worship will depend on the strength of their worship. เพราะฉะนั้นความสำเร็จของการบูชาของบุคคลเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับความมั่นคงหรือความมุ่งมั่นในการบูชาของเขา If they worship very seriously, very carefully, then they can get good result. แต่ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยปฏิบัติการบูชาอย่างจริงจังอย่างเข้มงวดเนี่ยเขาก็จะได้รับผลได้ But you're taking a risk when you worship the demigods. แต่ว่ามันเป็นการเหมือนกับเสี่ยงถ้าเกิดว่าจะบูชาเราเทวดา And you're not going to get the full benefit as if you were worshipping directly Lord Narayan. แล้วก็จะไม่ได้รับผลเต็มรูปแบบหรือแบบที่บูชาพระนารายณ์ So in the Vedas it describes that when a person worships a demigod, then he also does some ritual for Lord Narayan. ท่านได้อธิบายไว้ว่าเมื่อบุคคลเนี่ยบูชาเหล่าเทวดาเนี่ยมันก็จะมีพิธีที่อุทิศให้กับเหล่าพระนารายณ์ก่อน Lord Narayan is also called Yagneshwara, means the controller of all sacrifices. พระนารายณ์เนี่ยมีชื่อหนึ่งว่ายักเนชวระหรือว่าเป็นผู้ได้รับผลแห่งการปฏิบัติพิธีบูชาทั้งหลาย So in the Bhagavad Gita, Lord Krishna describes the demigods cannot give you may worship the demigod with some material desire, but the demigods cannot give you that desire without the blessing of Lord Narayan. ได้บอกไว้ในพระเวทว่าถึงแม้การบูชาพระนารายณ์โดยกับเราเนี่ยหวังผลประโยชน์บางอย่างก็แล้วแต่ว่าเราเทวดาเนี่ยอาจจะไม่สามารถให้ผลนั้นกับเราได้ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้รับการอนุมัติจากพระนารายณ์ And this is mentioned in the Bhagavad Gita in the 7th chapter, text number 22. อันนี้เนี่ยได้กล่าวไว้ในหนังสือพระวกีตาบทที่7สโลกที่22 And the Bhagavad Gita there it says, Mayeva vihitan hitan. It means that the demigods can award benediction only after being authorized by the Supreme Lord, Narayan or Krishna. ว่าเราเทวดาเนี่ยจะสามารถให้ผลต่อบุคคลได้ก็ต่อเมื่อพรนั้นเนี่ยได้รับการอนุญาตโดยพระวิษณุหรือพระกฤษณ So if somebody is a worshipper of demigods, he should think carefully. He should think the demigods can give benedictions only after the blessings of Lord Narayan or Lord Krishna. บุคคลเนี่ยควรมีความเข้าใจว่าบุคคลเนี่ยจะได้รับพรประการใดก็แล้วแต่จะต้องได้รับผ่านทางพระโดยการอนุญาตของพระนารายณ์เสียก่อน So why should I worship the Supreme Lord? Why don't I just worship the Supreme Lord directly? Why should I go through the demigods? Better I go to the Supreme Lord directly. แล้วก็ต้องมานั่งคิดว่าแล้วเราเนี่ยจะทำไมจะขอพรทางอ้อมเมื่อเรารู้ว่าผู้อนุญาตในพรของเราเนี่ยคือพระนารายณ์อยู่แล้วทำไมเราไม่บูชาพระนารายณ์โดยตรงเลยทีเดียว So somebody is worshipping the demigods, they may come to worship the Supreme Lord, Narayan or Krishna. เมื่อบุคคลเข้าใจเช่นนี้เนี่ยเขาก็แล้วมีปัญญามากพอเขาก็จะเริ่มให้ความสนใจในการบ
บูชาพระนารายณ์ But if they think that the demigods are supreme and are independent of the Supreme Lord Narayana and Krishna, then they can never reach the highest goal. แต่ถ้าเกิดเขาเนี่ยยังมีความคิดที่ว่าพระนาเหล่าเทวดาเนี่ยสูงสุดหรือว่าสูงส่งกับพระนารายณ์เนี่ยถ้ายังมีแนวความคิดเช่นนั้นเนี่ยเขาจะไม่มีวันได้รับพระเมตตาหรือว่าได้ผลแห่งการบูชาสูงสุด Yeah, they're committing offense against the Supreme Lord Krishna. อันนี้คือการที่เขาเนี่ยกำลังทำอาบัติต่อบุคลิกภาพสูงสุดแห่งเจ้า So Akrura continues to pray. He says, "My dear Lord, the whole world is filled with the three modes of nature." อากุราก็ถวายบทมนต์ต่อโดยกล่าวว่าโอ้พระผู้เป็นเจ้าทั้งโลกเนี่ยมันเต็มไปด้วยมันปกคลุมไปด้วยเงื้อมือของ3ระดับแห่งธรรมชาติวัตถุ Right? The three modes means the goodness, passion, and ignorance. Everyone in the material world is covered by these modes to some extent. ทุกคนในโลกวัตถุนี้เนี่ยก็อยู่ภายใต้การควบคุมของระดับความดีตัณหาและอวิชชา And that includes from Lord Brahma all the way down to the tiny plants and trees. อันนี้เนี่ยก็หมายถึงรวมทุกสิ่งมีชีวิตตั้งแต่พระพรหมจนไปถึงสิ่งมีชีวิตเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือว่ามดแมลง But Akrura said, "I offer my obeisances to you because you are beyond the influence of the modes." แล้วอากุระก็บอกว่าข้าพเจ้าเนี่ยขอแสดงความเคารพเนี่ยต่อพระองค์เพราะว่าพระองค์เนี่ยทรงอยู่เหนือ3ระดับนี้ Now sometimes Lord Shiva and sometimes Lord Brahma, they're influenced by the modes. เพราะในบางครั้งเนี่ยแม้แต่พระพรหมหรือพระศิวะเนี่ยก็โดน3ระดับแห่งธรรมชาติวัตถุนี้ครอบงำ And we can understand they're not above the modes. They're still sometimes influenced. ก็เลยทำให้เราสามารถเข้าใจได้ว่าพวกท่านเนี่ยพวกเราเทวดาเนี่ยก็ยังไม่อยู่เหนือ3ระดับแห่งธรรมชาติวัตถุ But Akrura recognizes that Lord Vishnu, Lord Narayan, that he said, apart from you, everyone else is affected by the modes of nature. แล้วก็อากุระเนี่ยก็เข้าใจว่านอกจากพระองค์แล้วเนี่ยทุกคนหรือว่าทุกสิ่งมีชีวิตอื่นเนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมของ3ระดับธรรมชาติวัตถุ Then Akrura goes on, now he's going to give a description how everything in the material world represents part of the universal form of the Lord. แล้วก็อากุระเนี่ยก็จะอธิบายต่อว่าบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าเนี่ยทรงมีการควบคุมปรากฏการณ์ทางวัตถุทั้งหมดอย่างไร He said, fire is like your mouth. มันก็ทรงเปรียบเทียบบอกว่าไฟเนี่ยเหมือนกับพระโอษฐ์ของพระองค์ And the earth is like your feet. ดินคือพระบาท And the sun is your eye. ดวงอาทิตย์คือพระเนตร The sky is your navel. ท้องฟ้าคือพระนาภี And directions are your ears. และทิศทางคือพระกันหรือว่าหู Space is your head. อากาศคือเสียง The demigods are your arms. เหล่าเทวดาคือพระหัตถ์ And the oceans and seas are your abdomen. มหาสมุทรและทะเลคือท้องน้อย And the winds and the air are your strength and vitality. ลมคือพลังและความกระปรี้กระเป๋า All the plants and herbs are the hairs of your body. บอกว่าต้นไม้ทั้งหลายและก็สมุนไพรทั้งหลายเนี่ยคือขนบนพระวรกาย And the clouds are like the hair on your head. ก้อนเมฆเนี่ยคือพระเกศา Mountains are like your bones and nails. ภูเขาเนี่ยเหมือนกับเป็นกระดูกแล้วก็เล็บของเรา The days and nights are like the blinking of your eyes. ต
กลางวันและกลางคืนคือเหมือนกับการกระพริบตาของพระองค์ And then Prajapati, the progenitor, is your genitals. แล้วก็ประชาปฏิหรือว่าบัมพบุรุษคืออันทะ And the rains are your semen. แล้วก็ฝนเนี่ยคือน้ำอสุจิ So in this way, Akrura is given a wonderful description of all the different phenomena in the material world, and he relates it all to the body of the Supreme Lord. ตอนนี้นะก็เป็นการถวายบทมนต์ของอักุระโดยการเปรียบเทียบภาวรากายของพระองค์กับสิ่งต่างๆ So it's very nice to try to remember all of these different items and go over them in your mind. เป็นสิ่งดีมากในการที่เราเนี่ยจะจำสิ่งเหล่านี้แล้วก็ทำสมาธิแล้วก็คิดถึงสิ่งเหล่านี้ Just like when you see the clouds are like the hair on the head of the body of the Lord. เวลาเราเห็นพวกก้อนเมฆเราก็สามารถนึกถึงพระเกศาของพระชนดา And the wind and the air, that's the strength and the vitality of the Lord. แล้วก็ลมเนี่ยเวลาเราเห็นลมเนี่ยก็มันก็คือพลังและความกระปรี้กระเป๋าของพระองค์ The sun is the eye of the Lord. พระอาทิตย์เนี่ยเปรียบเสมือนกับพระเนตรหรือว่าดวงตาพระเจ้า So try to go through all the different parts, try to remember them. เราก็ควรที่จะอ่านตรงนี้นะคะและทำความเข้าใจแล้วก็พยายามระลึกถึง Akrura then says to the Supreme Lord, he said, all living entities, including all the different grades of demigods and different kings and other beings, they're all in your form. เราก็จะกล่าวต่อว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหลายรวมทั้งเราเทวดาระดับต่างๆเจ้าเหนือระดับต่างๆกษัตริย์แล้วก็สิ่งมีชีวิตอื่นๆเนี่ยก็พำนักอยู่ในพระองค์ So we cannot know you by just simply experimental knowledge. เราไม่สามารถเข้าใจพระองค์ได้ด้วยความรู้แห่งการทดลอง We have to understand your transcendental existence. We have to understand it to be like a great ocean, and how there's different living entities living in the ocean. เราเข้าใจพระองค์เราสามารถเข้าใจความเป็นทิพย์ของพระองค์ว่าเป็นเหมือนมหาสมุทรอันยิ่งใหญ่ที่ระดับต่างๆเนี่ยมันอยู่ในนั้น Or there's a fruit, it's called the udumbara fruit, and you get so many little creatures, little insects all come and live in it. Like sometimes mosquitoes, they come out from it. แล้วมันมีผลไม้ชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าอุดุมบาระมันเป็นผลไม้ชนิดที่พวกแมลงต่างๆเนี่ยจะเข้ามาอยู่ในนั้น Akrura says that whatever form and incarnations you take, you appear to help, to save the people from ignorance. แล้วก็กล่าวว่าไม่ว่ารูปลักษณ์หรือว่าอวตารใดๆก็แล้วแต่ที่พระองค์ทรงปรากฏในโลกนี้ก็เพื่อให้สิ่งมีชีวิตเนี่ยหลุดพ้นจากระดับแห่งความหลงระดับอวิชชาและความเศร้าโศก So everyone appreciates your incarnations and your pastimes, and they glorify your activities. เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกคนจึงชื่นชอบกับเรื่องราวลีลาของพระองค์และการอวตารลงมาของพระองค์แล้วก็สรรเสริญพระองค์นิรันดร์ And we cannot understand how many, you have so many unlimited numbers of forms and incarnations. เราก็บอกว่าไม่มีผู้ใดเนี่ยสามารถประเมินได้ว่าพระองค์เนี่ยทรงมีกี่รูปลักษณ์เพราะว่าพระองค์ทรงมีอวตารเยอะมาก And we cannot understand how many universes are coming from you also. และเราก็ไม่สามารถประมาณจำนวนจักรวาลที่อยู่ภายในพระองค์หรือว่าผลิตมาจากพระองค์ได้ So Akrura is going to mention some of the different incarnations. อาคูราเนี่ยก็จะบรรยายถึง
อวตารแต่ละอวตารของเรา He said, I offer my obeisances to the fish incarnation, กล่าวว่าข้าพเจ้าขอแสดงความเคารพอย่างสูงแด่อวตารรูปปลาของเรา and then I offer my obeisances to the High Griva incarnation, and you killed the two demons, Madhu and Kaitaba. แล้วก็ขอแสดงความเคารพต่ออวตารที่เป็นที่ฆ่าอวตารที่เป็นฮายากวีวะ Haya Griva. ฮายากรีวะผู้ที่สังหารมาสองตนที่ชื่อว่ามาดูแล้วก็ไคทาวะ And you appeared, then you appeared as a gigantic tortoise, and you held up the mountain Madura on your back. และข้าพเจ้าก็ขอแสดงความเคารพอย่างสูงแด่พระองค์ตอนที่พระองค์เนี่ยทรงปรากฏเป็นรูปเต่ามหึมาแล้วก็ยกภูเขามันดาราอันยิ่งใหญ่ And when the earth planet fell into the bottom of the Garbhodak ocean, you took the form of Lord Varaha, the boar, and picked it up. แล้วก็ที่โลกเนี่ยจะจมไปในมหาสมุทรเนี่ยท่านก็ทรงปรากฏในรูปหมูป่าเพื่อช่วยโลกซึ่งกำลังจะตกลงไปในน้ำแห่งกาลเดก And you took the form of Lord Nrsingadev to save the devotees from the fear of all atheistic conditions. แล้วท่านก็ทรงอวตารในรูปของนรสิงหเดช Of the three worlds. Okay, you back? Okay. Okay, so we're talking about... Did we do Vamanadev? We took 2 steps to cover the 3 worlds? No, just Narsingadev. Okay, so that's the next one. As Lord, Yes. come as Lord Vamanadev, and you cover the 3 worlds. แล้วท่านก็มาในทรงปรากฏในรูปขององค์วามนาเดฟซึ่งเป็นพามแคนแล้วก็ทรงปกคลุมทั้ง3โลก And then he comes as Lord Parasurama, the Lord of the Brigus, Parasurama, and he kills all the cheater, the administrators, the rulers who are all corrupt and who are bad people. แล้วท่านก็มาในรูปของปาร์สุรามแล้วก็ทรงขัดสังหารพวกบริกุแล้วก็พวกผู้บริหารและหรือกษัตริย์ที่ไม่มีความซื่อสัตย์ในโลก And then you come as Lord Ramachandra and you killed the demon Ravana. พระองค์ก็ทรงอวตารลงมาในเป็นพระรามแล้วก็สังหารราวนะ So then he says, I offer my obeisances unto you who appear as Lord Vasudev and Lord Sankarshan, Lord Pradyumna and Lord Aniruddha. แล้วก็ข้าพเจ้าขอแสดงความเคารพอย่างสูงต่อพระองค์ผู้ที่ทรงปรากฏในรูปของวาสุเดวสังคารชานพัดประดุมนาและอนิรุดรา And I offer my obeisances to you who comes as Lord Buddha to bewilder the atheists and the demons. และได้โปรดให้ข้าพเจ้าถวายความเคารพแต่พระองค์ผู้ทรงมาในรูปของบูดาหรือว่าพระพุทธเจ้านั่นเอง And then as Kalki you come to kill all the corrupt kings who are ruining the condition of the world. แล้วก็สุดท้ายเนี่ยท่านก็มาในรูปของคาร์คีแล้วเพื่อที่จะขับไล่พวกที่อวดอ้างตนเองว่าเป็นกษัตริย์ So Akrura said, everyone within this material world is conditioned by your maya, by your illusory energy. อากุระก็กล่าวต่อว่าทุกคนภายในโลกวัตถุนี้เนี่ยอยู่ในสภาวะด้วยพลังอำนาจแห่งความหลงของเรา And everybody's taking birth and dying again and again in different species of life. แล้วทุกคนเนี่ยก็เวียนว่ายตายเกิดแล้วก็เกิดเป็น
หลายสิ่งมีชีวิต And Akrura said, I'm also like that. I'm also a conditioned soul. I'm thinking myself happy in the material world. อากุระก็บอกว่าข้าเนี่ยก็เป็นเช่นนั้นอย่างนั้นเช่นกันเพราะข้าเนี่ยคิดว่าตัวข้าเนี่ยมีความสุขในโลกวัตถุ I'm thinking I'm happy with my home, my wife, my children, my property, my friends. แล้วก็มีคนบอกว่าอันเนี้ยข้ามีความสุขแล้วนี่เป็นบ้านของฉันภรรยาของฉันบุตรธิดาของฉัน So, of course, none of these things are eternal. They're not permanent. They're all temporary. I'm a fool to be always absorbed in thought of all these things. เพราะว่าข้าเนี่ยเป็นคนโง่เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่มีอะไรถาวรแต่ข้าเนี่ยเป็นคนโง่ที่ซึมซาบอยู่ในความคิดเช่นนี้เสมอ But I'm thinking all these temporary things. I'm thinking they're eternal. I'm thinking my body is eternal. Although it's material, I'm thinking it's spiritual, but it's not. เพราะความจริงแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรถาวรเลยแต่ข้าเนี่ยคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งถาวรแล้วก็เป็นความจริงแม้แต่รวมทั้งร่างกายนี้ด้วยข้าคิดว่ามันเป็นสิ่งถาวรซึ่งความจริงมันเป็นวัตถุ And because I'm always in thought of all these material things, I forget you. เพราะว่าด้วยความเข้าใจผิดเช่นนี้เนี่ยแล้วก็จมปักอยู่กับสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้ข้าพเจ้าเนี่ยลืมพระองค์ไป So when I forget you, then I don't have your association. So I'm just like a fool I'm just like a foolish person. แล้วถ้าเราหลังจากที่ข้าพเจ้าลืมพระองค์เนี่ยข้าพเจ้าก็กลายเป็นคนโง่ที่ไม่รู้อะไรที่ลืมพระองค์ไป A foolish person, he goes looking for water in the desert. But actually there was water there, but it was just covered by leaves and it was covered, he couldn't see it. But it was below all the vegetation. And instead he goes looking for water in the desert. เหมือนกับคนโง่เนี่ยที่เขาจะไปแสวงหาน้ำในทะเลทรายหรือในทะเลสาบซึ่งมันหาได้ยากมากแต่โดยหนีไปจากแหล่งน้ำซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ปกคลุมอยู่รอบๆ So conditioned souls, they're in the material world, they're very thirsty, they're looking, where is the water? They want to get some refreshment, but they don't know where to find it. เพราะฉะนั้นพันธวิญญาณในโลกวัตถุนี้เนี่ยก็อยู่ในความกระหายน้ำมากคือเขาไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะได้น้ำเนี่ยจากที่ไหน But they're so stupid, they go to the desert looking for the water. แล้วพวกเขาเนี่ยมีความบ้ามากมีความโง่ที่เลือกที่จะไปหาน้ำดื่มจากทะเลสาบ So Akrura says that, I'm not able to control my mind. My mind is controlled by my senses. อากุระก็บอกว่าข้าพเจ้าเนี่ยไม่สามารถควบคุมจิตใจของข้าพเจ้าได้เพราะว่ามันแล้วก็ควบคุมประสาทสัมผัสของข้าพเจ้า I'm very attracted to enjoy my activities. I want to enjoy the results of all my work. แล้วข้าเนี่ยมีความที่จะชอบชมยินดีกับการสนองกับผลสนองความสุขกับผลแห่งกิจกรรมที่ข้าพเจ้ากระทำ I'm a big miser. I don't want to give anything for anybody else. I want everything for myself. แล้วก็เป็นคนที่เห็นแก่ตัวมากแล้วก็อยากจะกอบโกยทุกอย่างไว้ให้ตัวเองโดยไม่อยากจะแบ่งอะไรให้ใคร So I know that your lotus feet cannot be approached by anybody in this material world, any conditioned soul in this material world. ข้าพเจ้ารู้ดีว่าพระบาทรูปดอกบัวของพระองค์เนี่ยจะไม่ได้มีไว้ให้ใครในโลกวัตถุ So Akrura said, I can understand that I've only been able to come near your lotus feet due to your causeless mercy. อากุระก็บอกข้าพเจ้าทราบดีว่าการที่ข้าพเจ้าได้มาใกล้พระองค์มาใกล้รูปพระบาทรูปดอกบัวของพระองค์ได้ขณะนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าพระเมตตาอันหาที่สุดมิได้ของ
And Akrura said, I know you can do whatever, you're independent, you can act any way you like because you're the supreme controller. แล้วอาคุระก็บอกว่าพระองค์เนี่ยทรงมีอิสระเสรีโดยสมบูรณ์คือพระองค์จะสามารถทำอะไรตอนไหนอย่างไรก็ได้ So when a person is qualified to get free from the wheel of birth and death, it is only by your mercy, your costless mercy. สำหรับถ้าเกิดว่าบุคคลเนี่ยสามารถออกไปจากวัฏจักรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดทางโลกวัตถุนี้ได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าพระเมตตาของพระองค์เท่านั้น By your causeless mercy, somehow it becomes attached to devotional service. ด้วยพระเมตตาอันพระเมตตาที่คุณของพระองค์เนี่ยทำให้บุคคลเนี่ยมามีความสนใจในการรับใช้พระองค์ And he comes to the shelter of your lotus feet. แล้วเขาก็มาพึ่งพระบาทรูปดอกบัวของพระองค์ So then, after Akrura said like this, Akrura fell down in front of the Lord and offered his obeisances. หลังจากที่อาคุระกล่าวเช่นนี้เนี่ยก็ก้มลงกราบที่พระบาทรูปดอกบัวของ Krishna. He said, your eternal form is full of knowledge. ก็ภาวรกายทิพย์ของพระองค์เนี่ยมันเปลี่ยนไปด้วยความรู้ So simply by fixing our mind upon your form, we can understand in full knowledge everything. แค่จากการที่เราเนี่ยทำสมาธิที่ภาวรกายของพระองค์เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถได้มีความรู้ที่สมบูรณ์ Because you are everything. You're the source of all knowledge. You're the source of everything. เพราะพระองค์เนี่ยทรงเป็นแหล่งกำเนิดของความรู้ทั้งหลาย Actually, when Akrura comes out of the water, you'll see in the next chapter, when Akrura comes out of the water, he will come and see Krishna and Balaram sitting on the chariot, and they will ask him, did you see something nice in there? แล้วก็ในบทต่อไปนะเราจะได้ฟังตอนที่อาคุระเนี่ยกลับมาที่ราชรถแล้วเนี่ยกฤษณะกับบารามจะถามว่าเธอได้เห็นอะไรที่ดีๆในน้ำไหม And Akrura says, anybody who's seen you, they've seen everything, everything. So we've seen everything. Everything is existing in you. So anybody who has seen you, they've experienced everything. อาคุระก็จะบอกว่าทุกคนที่ได้เห็นเธอเนี่ยก็เหมือนกับเป็นบุคคลที่ได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง Yeah, because Lord Krishna he's the supreme powerful. He has all kinds of energies. พระเจ้าเนี่ยทรงมีพลังอำนาจมหาศาลและพระองค์เนี่ยทรงมีพลังอยู่ทุกพลัง And Akrura knows this, and he says to Lord Vishnu, he said, you are the supreme Brahman, you are the supreme person. อาคุระก็รู้เช่นนี้แล้วก็บอกกับวิชนาพระองค์เนี่ยทรงเป็นบรหมานสูงสุด You are the supreme controller, the master of all the material energies. พระองค์เนี่ยทรงเป็นผู้ควบคุมสูงสุดแล้วก็เป็นเจ้านายของพลังงานทั้งหลาย And you are Vasudev, the resting place of all the creation. ท่านเนี่ยทรงเป็นวาสุเดชทรงเป็นผู้สร้างปรากฏการณ์ทั้งหลาย And you are the all-pervading supreme personality of Godhead. You are the super soul residing in everyone's heart. บอกว่าเป็นที่พักพิงของการสร้างทั้งปวงนะแล้วก็บอกว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นองค์พระวานผู้ที่แผ่กระจายไปทั่วแล้วก็ทรงเป็นองค์อภิวิญญาณที่ประทับอยู่ในหัวใจของทุกมวลชีวิต Yeah, as a super soul in everyone's heart, you give everyone direction, you give them knowledge, you give them remembrance, you allow them to forget. และพระองค์เนี่ยก็ทรงเป็นผู้ให้คำแนะนำแล้วก็ให้ความจำและความลืม That's when Akrura says, I am completely surrendered unto you. Please give me your protection. ก
กุราก็บอกว่าบัดนี้โอ้องค์พระวาข้าพเจ้าขอสิโรราบโดยสัตย์ดุดีแด่พระองค์โปรดคุ้มครองปกป้องข้าพเจ้าด้วย So in this way, Akrura is offering his very nice prayers to the Lord Narayan or Lord Vishnu, who is actually the Vaikuntha form. It's like a vision of Vaikuntha, seeing Lord Vishnu on Sheshanaga. เนี่ยก็เป็นคำบรรยายเป็นการถวายบทมนต์โดยอักขุระเนี่ยให้กับในรูปลักษณ์กฤษณะในรูปของพระวิษณุ So anybody who goes to Vrindavan, if you go to Vrindavan like coming up for Kartik, and you go to Vrindavan at this time and say you're going to go for the parikrama, to go around all the 12 forests of Vrindavan, then the first place you go to, one of the very first places on the very first day, is you go to this place, Akrura Ghat, the place where Akrura saw this, where he saw Lord Vishnu and Ananta Shesha, and where he offered these prayers. เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนกาติกเนี่ยถ้าเกิดว่าใครไปวรินดาวันเนี่ยเขาจะมีการเดินทักษิณาวรินดาวันเนี่ย1 เดือนก็จะไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆในการเริ่มการเดินปริกรมานี้เนี่ยวันแรกเนี่ยเขาจะไปที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ชื่อว่าอากูรากานก็คือที่เราอ่านอยู่ในวันนี้นะเป็นสถานที่ So who wants to go? ใครอยากจะไปบ้าง Who wants to come with me? Let's go to Vrindavan, do parikrama around the 12 forests of Vrindavan for a month. ใครอยากจะไปบ้างคะใครอยากจะไปกับมาราไปวรินดาวันไปปริกรมา Anyway, sometime in the future we will go. Maybe not this year. เพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตเราจะได้ไปกันอาจจะไม่ใช่ปีนี้ Alright, so that's the end of this chapter. The next chapter we'll hear about Krishna entering Mathura. แล้วก็อันนี้นะคะก็จบไปเกี่ยวกับบทนี้แล้วก็บทต่อไปเนี่ยเราจะกฤษณาทรงเสด็จเข้าเมืองมัทุรา And we'll hear about all the nice people Krishna meets in Mathura. เราก็จะฟังกันเกี่ยวกับบุคคลที่กฤษณาเนี่ยจะพบเจอที่มัทุรามีใครบ้าง Okay, are there any questions? โอเคเอามือลงก่อนนะต่อไปใครมีคำถามอะไรไหมคะสามารถถามได้โอเค Chaya? Yeah. ใช่มันใช่เอามิวไปละค่ะ Hare Krishna, Guru Maharaj, Dandavat Pranam. Please accept my humble obeisances. Hare Krishna Chaya, my humble obeisances. All glory to Srila Prabhupada. All glory อาจารย์ครับพี่มีส่งคำถามนะคะคำถามของพี่คือถ้าเกิดว่าคือพี่มีความสงสัยว่าถ้าเกิดเราบูชาเดมิกรเนี่ยเพื่อผลทางวัตถุใช่ไหมคะถ้าเราสาวกเนี่ยสามารถบูชาเดมิกรเพื่อขอเรื่องวัตถุได้ไหมแต่ว่าเราบูชาตามเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราปกติเราบูชาคริชนาเป็นหลักใช่ไหมแต่บางทีเราบูชาเดมิกรตามเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่เคยได้ยินว่าถ้าเกิดว่าเราขอสิ่งที่เป็นวัตถุกับเดมิกอดเนี่ยเราจะกลับมาในโลกวัตถุจริงหรือเปล่านะคะอันนี้คือคำถามที่1คำถามที่2ก็คือว่าสมมุติว่าเราไปวัดของเดมิกอดนะคะแล้วมีการด่าชันแล้วเราได้รับประสาทมาเราสามารถทานได้ไหมขอบคุณค่ะเด็ก Okay, Guru Maharaj, she got 2 questions here. First question is, can a devotee worship demigod according to the season? Like sometimes there will be some demigod festival coming, Ganesh or Lord Shiva or the Devi. So can a devotee worship them? And is that right that the result that we ask from them is the cause of our coming back to this material world? Well, we can worship them provided we worship them knowing that they're not the supreme.
เราสามารถบูชาพวกท่านได้นะคะแต่ว่าบูชาโดยมีความเข้าใจที่ถูกต้องว่าพวกท่านเนี่ยไม่ใช่เป็นพระเจ้าสูงสุด You can pray to them to help you to get more devotion for the Supreme Lord Krishna. ก็บอกเขาได้บอกพวกเราเทวดาว่าขอพรจากพวกท่านให้เราเนี่ยเป็นสาวกที่ดีของคริชนา And you can ask them to please take away the obstacles in the path of your devotion. แล้วก็สามารถขอพรได้ว่าขอให้บททดสอบหรือว่าความยากลำบากในการปฏิบัติการรับใช้ต่อพระเจ้าเนี่ยมันลดเลือนไป Lord Chaitanya was traveling around India for 6 years, and during that time he was visiting many temples, and he would go to all the temples. He'd go to the temples of Shiva and Durga, and he would visit all the different temples. พระเจ้าเจตัญญาเนี่ยทรงเดินทางไปทั่วอินเดียเนี่ยประมาณ6 ปีแล้วในระหว่างนี้เนี่ยท่านก็ทรงเดินทางไปท่านก็จะไปที่วัดต่างๆซึ่งในวัดระหว่างที่ท่านเจอบางวัดเนี่ยก็จะเป็นวัดของพระศิวะหรือว่าพระแม่ดุร์กาท่านก็จะไปกราบไหว้บูชา So we're having, if there's a festival for the devas, you can also take part. You can go and you can offer respect. We're taught to offer respect to the demigods. ถ้าเกิดว่าเป็นเทศกาลของเราเทวดาองค์ไหนก็แล้วแต่เนี่ยแล้วเราผ่านอะไรอย่างนี้เราก็สามารถไปเข้าร่วมแสดงความเคารพได้นะคะเราสามารถแสดงความเคารพต่อเราเทวดาได้ But you should respect them as part of the Supreme Lord, not as the Supreme Lord, but as one part of the Supreme Lord. เพราะฉะนั้นการที่เราบูชาพวกท่านหรือแสดงความเคารพต่อพวกท่านเนี่ยโดยการที่เรามีความเข้าใจอย่างถูกต้องว่าพวกท่านเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้าสูงสุดหรือเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าสูงสุด Akrura was describing in his prayers that the demigods, the prominent demigods, are like the arms of the Supreme Lord. โดยในอาคุระในบทมนต์ของอาคุระเราก็เห็นได้ว่าอาคุระอาจเปรียบเทียบว่าเหล่าเทวดาต่างๆเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับแขนของพระเจ้าสูงสุด And when you worship them, you can recite the prayers from the Brahma Samhita about the different demigods. แล้วก็เวลาที่เราเนี่ยบูชาเราเทวดาเนี่ยเราก็สามารถท่องบทมนต์จากบรมสมิตาได้ซึ่งได้กล่าวไว้อยู่นะคะเกี่ยวกับการบูชา Just like there's prayer for Lord Shiva, there's a prayer for Ganesh, there's a prayer for Durga, there's a prayer for Brahma, there's a prayer for Surya, the sun god, there's a prayer for Agni, the fire god. They're all mentioned there in the Brahma Samhita. And in every verse it says, Govindam Adi Pursham Tamaham Bhajami, that I worship Govinda, who is the Supreme Lord. And it describes how these demigods are related to Govinda. ในบรมสมิตานะคะก็จะได้บรรยายเลยว่าก็จะมีการบูชาก็จะมีการสรรเสริญพระอาทิตย์นะครับหรือว่าพระจันทร์เหล่าเทวดาอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระศิวะหรือพระพรหมอะไรก็จะมีการบูชามีการสรรเสริญพวกท่านอยู่ในนั้นแต่ว่าตอนสุดท้ายเนี่ยจะพูดว่าบูวินดัมอาดิปุรุชัมตมหังเจริก็คือบอกว่าสุดท้ายเนี่ยข้าพเจ้าขอบูชาพระองค์เจ้าโกวินดาผู้ที่เป็นองค์พระวาสูงสุดอันนี้ก็จะได้บอกไว้ So yes, we do go to the temples, we can worship in the festivals, we can offer milk, you can pour water or something, whatever, but we don't take the prasad of the demigods. ก็คือเราสามารถไปได้บูชาได้นะคะแต่ว่าเราจะไม่กินประสาทจากของเราเทวดา We don't chant the names of the demigods. เราไม่สวดมนต์ชื่อของเราเทวดา Narada Muni, in his previous life, describes that his previous life, at one point he was a Gandharva, and he was a very good-looking Gandharva, and the Gandharvas are beautiful singers, and he had a beautiful voice, and he got the association of many pretty women
because there were all these beautiful women in Gandharva Loka. You know, it's one of the higher planets, and the women are very, very beautiful, very attractive. So Narada Muni was with all these women, and he was singing the names of the demigods, and he got cursed for this. แล้วก็มีครั้งหนึ่งเนี่ยนารัตมุนีเนี่ยอยู่ที่โลกสวรรค์แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยท่านเกิดเป็นเราเทวดาอยู่ที่นั่นแล้วก็เป็นเทวดาที่ร้องเพลงมีความสามารถในการร้องเพลงมีเสียงร้องเพลงเพราะมากแล้วก็ได้มีการพบหาสมาคมกับผู้หญิงที่โลกสวรรค์เนี่ยสวยมากที่นั่นใช่ไหมก็เข้ามากับผู้หญิงโลกสวรรค์สวยมากไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆปรากฏว่าการร้องเพลงเนี่ยเขาก็ร้องเพลงสรรเสริญเราเทวดาปรากฏว่านารัตมุนีเนี่ยจะโดนสาปSo the Prajapatis, they saw Narada Muni joking with these women, singing the names of the demigods. They cursed him. They said he's too proud. And they cursed him. He had to take birth as the son of a Sudra, a very low level in society. And he had to be the son born from the womb of a Sudra lady. แล้วก็พอประชาปฏิเนี่ยท่านเห็นเช่นนี้เนี่ยก็เลยบอกว่าโอ้ทำตัวแย่มากอย่างนี้ต้องโดนสาปก็เลยสาปบอกว่ารู้สึกว่ามีความยิ่งยโสวีเยอะเกินไปแล้วก็เลยสาปบอกให้ชาติหน้าเนี่ยจะต้องไปเกิดเป็นบุตรของผู้หญิงที่เป็นสูตรหรือว่าผู้หญิงชั้นต่ำ So we don't take the demigod prasadam and we don't chant demigod kirtan, but we offer our respects to them as being servants of the Supreme Lord. ฉะนั้นแล้วเราก็จะไม่รับประทานประสาดัมของเราเทวดาแล้วก็จะไม่สวดภาวนาชื่อของเราเทวดาแต่ว่าเราเนี่ยจะแสดงความเคารพต่อพวกท่านโดยที่เรามีความเข้าใจอย่างแท้จริงว่าพวกท่านก็เป็นผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นสูงสุด And we ask them to please bless me, help me on the path of devotion. แต่พอที่เราจะขอจากพวกท่านได้ก็คือขอให้พวกท่านเนี่ยให้พระเมตตาเราให้เราสามารถปฏิบัติการริบตนเสียสละใช้เนี่ยได้ดีโดยที่ไม่ประสบกับปัญหาอะไรมาก Is it clear, Chaya? เราจะประมาณพี่มีคำถามเพิ่มเติมค่ะอย่างนี้สมมติว่าเราอย่างพี่เนี่ยพี่จะขอเวลาสวดมนต์ขอคริชนาเนี่ยพี่จะไม่ได้ขอทางเรื่องวัตถุแต่ว่าชีวิตเราก็ยังต้องการเรื่องวัตถุอยู่บ้างอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราขอจากเดมิโกดได้ไหมอะค่ะ Yeah. So she have continuous question, Guru Maharaj. So we say that when we worship Krishna, we should not ask for anything material. So she don't ask from Krishna anything material. But to live life, she need some material things. So can she ask these material things from demigod? No. You don't need to ask. You don't ask demigods. You can ask Krishna if you want something. ถ้าเกิดว่าอยากได้อะไรก็แล้วแต่ถึงแม้มันจะเป็นวัตถุเนี่ยก็ให้ขอ Krishna ไม่ใช่เราเทวดา But you don't need to ask. Krishna knows what you need. แต่ความจริงแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องขอเพราะว่า Krishna รู้ว่าเราเนี่ยต้องการอะไรหรือว่าขาดอะไร Krishna knows your heart. เพราะพระองค์เนี่ยทรงรู้หัวใจของ So you just ask Krishna, please engage me in your service. สิ่งเดียวที่เราควรที่จะขอจาก Krishna ก็คือได้โปรดอนุญาตให้ข้าพเจ้าเนี่ยได้มีโอกาสในการรับใช้พระองค์ด้วย And Krishna will make arrangements for everything. แล้วทุกอย่างที่มีความจำเป็นในชีวิตเราเนี่ย Krishna จะจัดการให้ In the Srimad Bhagavatam it says, Akama sarvakamova moksha kama udaradi tivrena bhakti yogena yajeta purusham param. It says, if one has all material desires, or no material desires, or if one has a desire for liberation, whatever situation one is in, one should worship the Supreme Lord, Krishna or Vishnu. ในสิมาบอกว่าตำเนี่ยสโลกได้กล่าวไว้ว่าถึงแม้บุคคลเนี่ยจะต้องการความหลุดพ้นหรือว่าไม่ต้องการความหลุดพ้นหรือว่าอยากจะได้รับบางสิ่งบางอย่างทางวัตถุหรือว่าไม่อยากได้อะไรทางวัตถุเนี่ยบุคคลนั้นก็ควรที่จะปฏิบัติการบูชาคริชนาอยู่แล้ว
เพื่อผลประโยชน์อะไรก็แล้วแต่ผู้ที่ควรค่าแก่การบูชาเนี่ยควรเป็นกฤษณาไม่ว่าจุดมุ่งหมายของการบูชาจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ Somebody may think, oh, I should worship Lakshmi to get money. But Lakshmi is chanchala. She's very restless. She doesn't stay in one place. But if you worship Lord Narayan, who is Lord Krishna, then Lakshmi will come there. She never leaves her husband. She's always with her husband. บางคนอาจจะคิดว่าโอ้ฉันเนี่ยอยากได้เงินเนี่ยฉันต้องบูชาพระแม่ลักษมีนะเพื่อพระแม่ลักษมีเนี่ยจะได้มาแต่ว่าธรรมชาติของพระแม่ลักษมีเนี่ยชื่อว่าเจ้าจละนะเจ้าจะหมายถึงการที่ไม่อยู่นิ่งนางจะไปเรื่อยๆนางจะไปนู่นไปนี่อยู่เสมอเพราะฉะนั้นเพื่อให้นางอยู่นิ่งๆได้เนี่ยก็ต้องเรียกเชิญสามีของนางมาด้วยสามีของนางก็คือพระนารายณ์นั่นเอง When you worship Krishna, certainly you'll get all the blessings of the goddess of fortune. ถ้าเราบูชาคริชนาเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าเราจะได้รับพรทุกประการจากพระแม่แห่งโชคลาภ And you have some problems, some difficulties, you may want people say, oh, we should worship Ganesh. No, we don't worship Ganesh because Ganesh, he gets his power from the Supreme Lord, Govinda. บางคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้ตรงนี้รู้สึกติดขัดมากเลยต้องบูชาพระพิฆเนศซะหน่อยแล้วเพื่อช่วยความติดขัดตรงนี้แต่ความจริงพลังอำนาจหรือว่าพรที่พระพิฆเนศจะให้ได้เนี่ยก็คือมาจากคริชนานั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะบูชาคริชนาโดยตรงเลย But if you have some very fearful or dangerous situation, you can worship Lord Nrsingadev. And Lord Nrsingadev is very kind. As we heard today in Akrura's prayer, Lord Nrsingadev protects people from danger. ถ้าเกิดเรามีความวิตกกังวลหรือกลัวกับสิ่งใดอยู่เนี่ยให้เราบูชาพระองค์เจ้านรสิงหเดชวันนี้เราก็ได้ฟังไปแล้วตอนอากุระสรรเสริญนะคะบอกว่าถ้าเมื่อสาวกได้รับความยากลำบากอะไรอย่างนี้เนี่ยก็ให้คิดถึงนรสิงหเดชท่านจะปกป้อง Yeah, is it clear, Chaya? ชัดเจนไหมคะพี่ Thank you for your advice, Hare Krishna. Okay. Yuna Mataji. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. I have one question about Akrura's behavior. When Akrura took Krishna away from Braja, he didn't console gopis. He didn't count them down like this. So he didn't pay attention to their feelings. And then this story in Dwaraka with the Shyamantaka stone happened due his behavior. But how was Akrura supposed to do? What he supposed to say gopis like this? Thank you. You got it, Archana? How Akrura supposed to act? What's he supposed to? What should he have said to the gopis? Because he was taking Krishna away from Vrindavan. So what should he have said? อันนี้นะคะมาจีก็ถามว่าเกี่ยวกับอาคูระเนี่ยเพราะตอนนี้เนี่ยอาคูระเนี่ยพาคริชนาไปปัทุราโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตพวกโกปีหรือว่าไม่ได้บอกอะไรกับพวกโกปีเลยมาจีก็เลยถามว่าอาคูระเนี่ยควรที่จะกล่าวอะไรกับพวกโกปีเนี่ยอย่างถูกต้องเนี่ยเขาควรที่จะปฏิบัติตนอย่างไรกับพวกโกปี Yeah, Yunamataji is telling about how later on Akrura went to Dwarka, and there's another story which we haven't heard yet. It's a story about a jewel called the Shyamantaka jewel, which was producing a lot of gold. So Akrura got involved with that jewel, and it got stolen, and Akrura got involved, and it ended up Akrura had to leave Dwarka, and he had to go to Benares. คือตอนนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวลีลาที่เรายังไม่ได้ฟังมาก็คือตอนเดินทางไปที่นั่นแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันจะมีอัญมณีชนิดหนึ่งซึ่งสามารถผลิต
ทองมาได้เยอะมากแล้วก็อัญมณีชนิดนั้นเนี่ยมันจะเหมือนกับหายไปหรืออะไรอย่างนี้ซึ่งกุราเนี่ยต้องขอไปคอยตามหาแล้วก็ไปเอาตัวนั้นเนี่ยกลับมา So to go to Benares, to leave Dwarka, which is a dham, to go to Benares, where all the Mayavadis and Shivites are, it's not very nice. So it was like a punishment. This was like the curse of the gopis. แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขาเนี่ยจะต้องไปเดินทางไปบานารัสที่บานารัสเนี่ยมาเป็นสถานที่เต็มไปด้วยสาวกของพระศิวะแล้วก็แบบเป็นมีมายาวดีเยอะมากเพราะฉะนั้นสำหรับสาวกแล้วเนี่ยที่จะต้องเดินทางไปในสถานที่ที่ไม่มีสาวกแล้วก็มีแต่พวกมายาวดีเนี่ยอันนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนกับคำสาปแช่งเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นคำสาปแช่งของพวกโกปี So Akrura had come there to Vrindavan, and he'd come there and he took Krishna and Balaram away, and he never apologized to the gopis, he never apologized to Nanda Maharaj and Mother Yashoda. He just came there and he's, told them, Kamsa wants you to come in Mathura, and he took them away, and he didn't say sorry to any of the gopis or Nanda Maharaj and Mother Yashoda. อาคูระเนี่ยก็คืออยู่ดีๆก็ไปพาคริชนามาเลยโดยที่ไม่พูดขอโทษพวกโกปีหรือว่านันดามาราชหรือว่าคุณแม่ยโชดาอะไรเลยบอกว่านี่เป็นคำสั่งของคำสาปที่บอกให้มาพาคริชนาและบาลารามไปก็เอาคริชนาและบาลารามเนี่ยไปจากทุกคน So what he should have done, he should have begged them, he should have told them the situation and apologized to them and said that certainly we'll bring Krishna and Balaram back very soon. สิ่งที่อากุระควรทำก็คือควรที่จะไปขอคริชนาจากพวกเขาแล้วก็บอกว่าเนี่ยขอให้คริชนากับบาลารามไปก่อนได้ไหมแล้วก็เดี๋ยวพวกเขาเนี่ยจะกลับมาอย่างเร็ว So, it's just a matter of being polite, etiquette, that you're coming there to Vrindavan and you're going to take Krishna and Balaram away from us. He should have apologized. They say that I'm sorry, but there's some very urgent work and we really need Lord Krishna to come there, and please forgive me, but we'll try to bring them back as soon as we can. ซึ่งความจริงเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับเป็นเอติเคทนะคะที่เขาควรรู้ว่าความจริงถ้าเกิดจะคริชนาและบาลารามไปเนี่ยก็ควรแค่จะบอกว่าโอเคฉันจะพาไปนะแต่ว่าพาไปไม่นานเดี๋ยวก็จะเอากลับมาส่งให้ But because he didn't say any, he just took them. The gopis were not pleased. They cursed him. เพราะว่าเขาเนี่ยเอาไปโดยไม่บอกไม่กล่าวเลยโกปีก็ไม่พอใจอย่างมากก็เลยสาปแช่ง So he just simply had to say, I'll bring them back very soon. As soon as the business is taken care of, they'll come back. สิ่งที่เขาควรที่จะกล่าวไว้ก็คือเดี๋ยวข้าเนี่ยจะนำพาเขาเนี่ยกลับมาอย่างเร็วอะไรอาจจะพูดอะไรแบบนี้ได้แต่ก็ไม่พูด Alright. Couple more hands are up. Yes, Guru Maharaj. From Srindevi Mataji, please. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada, all glories to you, Srila Guru Maharaj. My question is concerning Bhagavad Gita, chapter 2, text 20. I was preparing for my exams, and when I was preparing for the exams, I did not understand this particular sentence. Nor having once been, does he ever cease to be? And then in the purport, Srila Prabhupada's purport is also mentioned, there is no trace in history of his coming into being. So I don't understand I understand that the soul, the soul in attachment to the body then takes birth. But I don't understand about the soul's existence. Who created the soul in the first place? Why is this? What does it mean? I hope Guru Maharaj can explain. Thank you very much, Guru Maharaj. Rachana. โอเคคำถามก็คือมาตาจีถามว่าดวงวิญญาณเนี่ยใครเป็นผู้สร้างดวงวิญญาณ So, Lord Krishna is explaining, he said,
For the soul, there is no birth and there is no death. Huh? Krishna says, Najayate mriyate vakadachan. Najayate mriyate vakadachan nayam buddha pavitava nabuya. Ajonityam shashvatoyam parano nahanyate. That's another verse. Krishna is saying, for the soul, there is no birth and there is no death. คริชนาทรงบอกว่าสำหรับดวงวิญญาณแล้วเนี่ยมันไม่มีการเกิดและไม่มีการตาย So where does the soul come from? Sri Devi Mataji is asking, where does the soul come from? Where does it? Well, we come originally from the spiritual world. แล้วคำถามของมันก็คือแล้วดวงวิญญาณเนี่ยมาจากไหนโดยพื้นฐานเดิมแท้แล้วเนี่ยดวงวิญญาณมาจากโลกทิพย์ We're all eternal spiritual beings. As souls, we're all eternal spiritual beings. But we've taken a material body. บอกว่าเดิมแท้แล้วเนี่ยเราเป็นดวงวิญญาณทิพย์แต่ว่าตอนนี้เรามาในร่างวัตถุ Where do we come from? We come from the spiritual world, you could say. มาจากไหนเรามาจากโลกทิพย์นั่นเอง We're all eternally parts and parcels of Lord Krishna. เราเป็นส่วนหนึ่งของ Krishna We have an eternal relationship with Him. แล้วเรามีความสัมพันธ์ทิพย์กับพระองค์ To give the example, just like Sri Devi has a daughter, and her daughter goes to study in America. You know, so where does her daughter come from? Her daughter, you know, she has her mother and father in Malaysia. She goes to America, but then she remembers she has a home in Malaysia. She comes back to see her mother and father in Malaysia. So the same way, we're all souls, and we have Krishna is eternally. Krishna says, Aham Bijapra, I'm the father. So we have a relationship with Krishna according to our particular rasa. We have our rati, we have some relationship with Lord Krishna, but we've forgotten it. เหมือนกันนะคะลูกของสรีเดวีมาตติเนี่ยก็เรียนอยู่อเมริกาแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่อยู่ไหนนะคะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยู่มาเลเซียนั่นเองฉันเหมือนกันนะคะตำแหน่งพื้นฐานเดิมแท้เนี่ยก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็คือ Krishna ที่อยู่โลกทิพย์แล้วก็ดวงวิญญาณพวกเราตอนนี้ก็มาอยู่ที่โลกวัตถุ Yeah. It does not come. It has not come into being. But the point is, we've always existed. We don't have a beginning. ก็คือไม่มีจุดเริ่มต้นนั่นเองมีอยู่ตลอดมีอยู่ตลอด Just like when we begin the new life, we're thinking, "Oh, I'm taking birth. It's a new life, my new life." But actually, it's just another day. It's just like another day, another life. We've had many births. แต่การเกิดบางทีเนี่ยมันก็เหมือนกับอีกวันหนึ่งที่เป็นวันใหม่เท่านั้นเองอันที่เราเกิดแล้วกันมันก็เป็นมันก็ได้อยู่ในวันใหม่ We don't remember the past. But just like, we went to sleep last night. Last night when we lay down to go to sleep, we went to sleep. We don't remember when we went to sleep, but we know we lay down and after some time we fell asleep. We don't remember when. เหมือนกับการนอนหลับของเราเนี่ยเรารู้ว่าเราเข้านอนกี่โมงแต่เราไม่สามารถบอกได้ว่าเราหลับไปตอนกี่โมง So the same way, we don't remember our eternal existence, our real home, our eternal home. But when we go back to the spiritual world, we'll understand this is actually my home. This is where I'm from. เหมือนกันกับตอนเราไม่รู้ว่าเรามาในโลกวัตถุนี้เนี่ยตอนไหนอะไร
แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราได้กลับบ้านเนี่ยเราจะรู้ว่าเราเนี่ยเราเป็นที่เราขึ้นอยู่กับที่โลกทิพย์ Just like when your daughter comes back from America, she comes home and she thinks, oh, I'm back home, it's my home. เหมือนกับเวลาลูกสาวมันดีกลับมาเนี่ยมันเด็กก็จะรู้เลยว่าอ๋อลูกสาวกลับมาบ้านแล้ว So when we go back to Godhead, we'll understand, this is my home, this is where I'm from. เวลาเราไปโลกทิพย์เนี่ยเราก็จะเข้าใจว่าอันนี้เนี่ยเป็นบ้านเรา And that home, that's eternal. It doesn't destroy. It doesn't deteriorate with time. It's eternally existing. แล้วก็บ้านนั้นเนี่ยเป็นบ้านทิพย์แล้วมีอยู่ตลอดปรากฏ In the Bible, they have the story about the prodigal son. Prodigal son. There was one young man. He was from a rich family, but he left home. มันมีเรื่องราวในคัมภีร์ไบเบิลอยู่เรื่องนึงนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าลูกชายที่หลงทางเป็นพ่อเป็นคนรวยแต่ว่าเขาเนี่ยจะหลงทาง So he told his father, he said, I want to leave home, I don't want to stay here with you, I want to leave home. He said, give me some money, let me take some of your money, you've got a lot of money, you're my father, you should give me some money. So the father gave the son some money, and the son took the money and went. But he went away, and then all his friends cheated him, and they took all of his money, and he lost all of his money, and he had no money left, and he was just living in the street, homeless, without food, and without proper place to stay. แล้วลูกชายคนนี้เนี่ยเนื่องจากพ่อรวยก็รู้สึกว่าอยากออกจากบ้านแล้วก็บอกพ่อว่าผมอยากไปอยู่ข้างนอกนะคะพ่อผมขอเงินหน่อยผมจะไปข้างนอกแล้วปรากฏว่าตอนไปเนี่ยก็เจอเพื่อนก็มีเพื่อนตอนแรกทุกอย่างก็ดีแล้วเพื่อนๆก็ค่อยๆลองเอาเงินไปสุดท้ายเขาก็ไม่เหลืออะไรเลยไม่เหลือแม้แต่ที่อยู่อาศัยหรือว่าเงินในการซื้ออาหารในบ้าน And he was trying to beg from people. He'd ask people, give me some money, can you give me some food, give me something. And then one man he approached, he recognized him. He thought, hey, your father's a very rich man. Why are you living like this? You should go home to your father. แล้วก็ปรากฏว่าก็มีคนหนึ่งที่เขาก็จำได้ว่าเด็กคนนี้นี่พ่อรวยนี่นะแล้วเธอมาอยู่ที่นี่ทำไมเธอนี่ไปหาพ่อแล้วพ่อรวยพ่อรออยู่ที่บ้านไปบ้านกลับบ้านไป And so when the son was reluctant, he thought, oh, I don't know, my father may not want me. But when he went home, the father was so happy and he embraced him. My son has come home. He welcomed him and brought him into the home and fed him and brought him back. He's happy to have his son home with him. เสร็จนี้แล้วพอเขาเนี่ยคนแปลกหน้าก็พาเขาเนี่ยไปหาคุณพ่อได้ปรากฏว่าพอเขาเห็นคุณพ่อเขาก็ดีใจมากพ่อก็ดีใจที่ได้เจอลูกลูกก็ดีใจที่ได้เจอ Just like when Sri Devi's daughter comes home, she's so happy that, oh, my daughter's come home, my daughter's home. สรีเดวีมาตติก็ดีใจมากเวลาลูกสาวกลับมาบ้านลูกสาวกลับมาแล้ว So when we go back to Godhead, Krishna's so happy that, oh, Sri Devi, where have you been? A long time we didn't see you. Where did you go? เหมือนกันเวลาเรากลับไปหาคริชนาก็จะบอกโอ้สรีเดวีเธอเนี่ยไปไหนมาตั้งนานโอ้เธอหายไปนานมากสุดท้ายก็กลับมาบ้าน So we have to understand we are eternal beings, we're all eternal souls, but because we identify with the body, difficult for us to understand. เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าเราเป็นดวงวิญญาณแต่เมื่อเรามีเริ่มคิดว่าตัวเองมีความสัมพันธ์ทางร่างกายแล้วก็ความสัมพันธ์ทางร่างกายคิดเนี่ยมันก็จะทำให้เราทุกพันธนาการในโลกนี้หนัก Okay, Yogita, what's your question? Thank you very much, Guru Maharaj. Hare Krishna.
Yogita? Thank you. Yes, Gurudev, Raipo. Gurudev, all the demigods were born, they appeared in Mathura or Dwarka, but Akrura was fortunate enough to go to Vrindavan Dham and actually have darshan of the Lord Krishna, originally, before he transformed before Vishnu Tattva took over. So what was so special about Akrura, Gurudev, that, was he I haven't read anything about him. Is he a demigod also who took a form of Akrura, or that is really a great blessing? I mean, he could personally meet Lord Krishna. That was a big thing. Well, I don't know what demigod he was. If he was a demigod, I don't know. I never heard he was a demigod. Nobody ever mentioned it. Anyway. But he was like Krishna's uncle. Krishna would refer to him as uncle because he was in the Yadu dynasty. So he came in the Yadu dynasty. What was his position? I don't know exactly who he was and who he is, but maybe. I never heard anything. He's a devotee. He's a pure devotee. So he's a pure devotee. Yeah, he's a pure devotee. Yeah, pure devotee. Had to be. We learn. He got perfection by offering prayers. He's our acharya in offering prayers to the Supreme Lord. By his prayers, he got perfection in his devotional service. So he became a pure devotee at this life as Akrura, right? Gurudev, or before that he was already there? He became a pure devotee in this life as being Akrura. Yes. Or was he already a pure devotee? He already knew Krishna was the Supreme Lord. When Kamsa asked him to go there to Vrindavan to bring Krishna and Balaram, he was thinking, I'm so fortunate, I'm going to see the Supreme Lord. So he knew the position of Lord Krishna before he went there. And when he came to Vrindavan, he saw Krishna's footprints, and he rolled in the dust and took the dust of Krishna's foot all over his body. And Prabhupada said, this is how you should enter Vrindavan. So Akrura is a very, very great devotee, and that was before he offered the prayers. Of course, his prayers himself, they were done at the perfect level. He was already perfect. But he has to play some unusual role because he was sent by Kamsa. So he had to become the servant of Kamsa. But within his mind, he was thinking Krishna will know he will know my desire that I'm his devotee. He understood that Krishna will know my mind, that I'm not really a servant of Kamsa, but I'm just doing this so that I get the opportunity to see Krishna's lotus feet and to be with Krishna. Of course, because he did that service, he got cursed by the gopis because he didn't get forgiveness from the gopis. When he took Krishna and Balaram away, he should have begged forgiveness from them, but he didn't. And the result was that eventually he was cursed. And that's why he had to leave Dwarka and go to Benares. He got involved in the Shaimantaka jewel. Okay. Really fortunate of him. Yes, Gurudev, thank you. Last question from Vaishnavi Mehta. Hare Krishna Guru Maharaj, my humble obeisances. I was just thinking, even though Akrura saw the Lord Krishna's form, Krishna showed him the Mahavishnu form inside the river, and Akrura offered prayers to Narayana, Lord Narayana. Was thinking whether Akrura was more attracted to Lord Narayana's form like that, or it's just Krishna wants to show him his different opulent form. Yeah, I think it's just Krishna wants to
Well, he wants to convince Akrura that all of these different forms are there within his form, Krishna. That Lord Krishna is not different from Mahavishnu, and Lord Balaram is not different from Anantashesha. That these different forms, Mahavishnu, Anantashesha, they're all there within the forms of Krishna and Balaram. So Akrura, anyway, Lord Krishna chose to reveal these forms, to reveal Vaikuntha to Akrura, and to this allowed Akrura to offer prayers, to offer his prayers to this Lord Narayan, to Lord Mahavishnu. I don't think it means that Akrura is more attracted to Narayan, Lord Mahavishnu, than to Krishna. I don't think that, but the effect of Mahavishnu and seeing the form of Mahavishnu, it invokes that mood of awe and veneration and offering prayers. You see, when you're offered with Krishna and Balaram, it's a different rasa, a different mood. It's more relaxed and there's more intimacy and sweetness. But with Lord Mahavishnu, and remember I described all the different people who were all there, all the demigods, and they were all offering prayers. Everybody was surrounding Lord Mahavishnu and he was laying there, and all the different demigods, Narada and Prahlad, and then 8 Vasus, and the 9 great sages, and the 4 Kumaras, and Lord Brahma and Lord Shiva, they were all there, and they were all reciting and offering prayers, glorifying the Supreme. That is the mood of Vaikuntha. So, seeing Lord Vishnu, then Akrura was also inspired to offer prayers. But generally in Vrindavan, the mood is not so much offering prayers. It's more intimacy and friendship. Krishna enjoys more the mood of Vrindavan, the sweetness. So Krishna was enjoying also the relationship. He was thinking, Akrura is like my uncle. Akrura came to see Lord Krishna. Of course, Akrura was also very respectful. He fell at Lord Krishna's feet. Lord Krishna put his hand on his head. So there is something of the mood of Vaikuntha there in that relationship. Akrura, I guess he's not really a resident of Vrindavan. He's not a Brijbasi. He's a Mathura. Well, he was in Mathura. Kamsa sent him to Mathura. Later on, he went to Dwarka, but he couldn't stay in Dwarka, and he had to go to Benares. So, yeah. Very clear, Guru Maharaj. Yeah, we have to be very careful in dealing with devotees. Certainly, you know, dealing with devotees is very sensitive, so we have to always be very careful and get their blessings. And if we've offended them, beg for their forgiveness. I'm sorry if I've offended you, please forgive me. You know, we must always take the straw between the teeth, be very humble, and so Akrura, you know, he just kind of came there, and he didn't get the mercy. He didn't really ask them that I'm taking Krishna and Balaram away. He was just so happy thinking that Krishna and Balaram were going to go with them, that he was able to bring them to Mathura. But he didn't think about the gopis, although the gopis were trying to stop him. But we didn't hear about Akrura trying to pacify them. He didn't really take care of them. So it's very important. Take care of all the devotees. It's very difficult, you know, take care of cows is also very difficult. You have to be very careful if you have cows and if you don't take care of them properly, and you'll get reactions. And if you have deities, it's also very serious. You want to be very careful in keeping deities at home. If you don't keep the deities happy, if you don't keep the house nice and pure and clean and everything,
The deities will not be happy. It's very dangerous. And then also devotees. You have to take care of devotees. Please, devotees. Okay. So we've answered all the questions today. Yes. So thank you very much, Archana, for translating. Very kind. And thank all the devotees. Was the Nepali translation tonight? No, Guru Maharaj, I didn't contact them, so that's why. But we got few devotees here from Nepalese. Next time I'll ask them. Okay. Yeah, it's good if we have Nepali translation. I saw there's a few people here that prefer to hear Nepali translation. Yes. Okay, so try next time. Anyway, thank you very much. Take care. Hare Krishna, Srila Prabhupada ki. Gaur Bhakti Vrinda ki. Hari Bol.